His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye lero loweruka pa 16 July 2022 pamene Mulungu akufuna kuti tikhale pafupi ndiye kudzera mawu ake komanso kudzera mu zochita zathu. Mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku la Mika mutu 2 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Doreen Ali kuchokera ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 12 kuyambira ndime ya 14 kulekezera ndime ya 21. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba ambuku loyera. Mawu ambuku la Mika mutu 2 ndime yoyamba kulekera ndime ya 5. Tsoka kwa amene amakonzekera chiwembu, amene usiku amalingalira ntchito zoyipa. Akadzuka mmawa amakazichitadi, pakuti mphamvu zake ali nazo. Akasirira minda amayilanda, akakhumbira nyumba amazilanda. Amavutitsa munthu ndi banja lake, nawatengera zonse zimene ali nazo. N'chifukwa chake zimene akunena chauta ndizi: imvani, ndidzakufikitsirani tsoka chifukwa cha zoyipa zonsezi. Ndidzakumvekani goli m'khosi mwanu, limene simungathe kulivula. Apo simudzayendanso monyada, chifukwa nthawi imeneyo idzakhala yoyipa. Tsiku limenelo anthu adzakupekerani nthano yokunyodolani, adzakuyimbirani nyimbo ya maliro. Adzati, tawonongeka kutheratu dziko limene chauta adatigawira. Bwanji afuna kutilanda. Minda yathu ayigawira amene atigwira ukapolo. Tsono pa nthawi imene chauta adzabwezeranso dziko kwa anthu ake, inuyo simudzalandirako gawo lililonse. Amenewo ndimo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo Afarisi aja adatuluka nakachita upo kuti apangane njira yophera Yesu. Yesu atamva za upowo adachokako kumeneko. Anthu ambiri adamutsatira, ndipo iye adawachiritsa onse amene ankadwala. Koma adawalamula kuti asakamuulule. Adachita zimenezi kuti zipherezere zimene Mulungu adalankhulitsa mneneri Yesaya kuti,
nayu mtumiki wanga amene ndamsankha, ndimamkonda ndipo mtima wanga umasangalala naye kwambiri. Ndidzayika mzimu wanga mwa iyeyo, ndipo adzalalika zachilungamo kwa anthu a mitundu ina. Iye sadzachita makani kapena kufuula. Palibe munthu odzamva mawu ake m'misewu ya m'mizinda. Iye sadzatsiriza bango lothyoka. Nyale yofuka sadzayizimitsa mpaka atapambanitsa chilungamo, ndipo anthu akunja adzamudalira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yesu Khristu ndiye yemwe tonsefe amene lero timadzitcha akhristu timamutsatira. Koma lero ndimafuna mwapaderadera kuti tisinkhesinkhe kuti khalidwe langa zochita zanga, khalidwe lanu zochita zanu zimafanafana bwanji ndi za Yesu Khristu amene tonsefe timamutsatira. Poyambirira tikuona kuti Ambuye Yesu anali kuyenda ndi ophunzira aja m'minda ya tirigu nkumawaphunzitsa. Pambuyo pake ophunzira aja njala itawawawa akutenga tirigu kumufikitsa ngala zake nkumadya, zimene Afarisi sizinawakondwetse olo ndi pang'onong'ono pomwe. Akunena kuti Ambuye Yesu akuchita zinthu zolakwika polimbikitsa ophunzirawo kuti azichita zinthu zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata. Tsiku la Sabata kwa iwo limene kuti lisungidwe loyera posachita china chilichonse, posagwira ntchito ina iliyonse. Ndipo izi zikutsa mkwiyo mwa Afarisi. Nkhaniyi ili nkati Ambuye Yesu akuwachiritsanso munthu opuwala dzanja pa tsiku la Sabata. Pamene Ambuye Yesu akuchiritsa munthu opuwala dzanja pa tsiku la Sabata, zimenezinso zikonjezera mkwiyo wa Afarisi aja. Choncho Afarisi akupangana zoti awaphe Ambuye Yesu. Pamene pakuchokera uthenga wathu wabwino wa lero, kuti Afarisi ndi okhumudwa pa zimene Ambuye Yesu akuchita, akupangana tsopano kuti awaphe Ambuye Yesu. What was the reaction of Jesus Christ? Kuti Ambuye Yesu atadziwa kunena kuti tsopano akupangana zoti andiphe, akuchita chani? Akuti Ambuye Yesu adamva za upo adachokako kumeneko. Ambuye Yesu ngati mwana wa Mulungu adali ndi kuthekera kunena kuti adakatha kugwiritsa mphamvu zawo pothana ndi Afarisi. Anali ndi kuthekera ngati Mulungu amene kuti adakatha kuwagonjetsa Afarisi. Koma akupanga chisankho chochoka pamaso pa Afarisi. Lero chikhulupiriro chathu ambiri mwa ife, it's that blind type of faith. Chikhulupiriro chimene chimaoneka kunena kuti nchopambana chisali chopambana. Lero Ambuye Yesu akufuna adzudzule chikhulupiriro ngati chimenecho. Ambuye Yesu ngakhale anali Mulungu akuchoka pakati pamene pali mavuto. Koma ife mu dzina la chikhulupiriro timakhala pamene pali mavuto, timatayirira pakati pa mavuto, nkumona ngati kuti Mulungu uja alowerera atithandizapo. Mulungu amafuna kunena kuti pamene Iye akutithandiza nafenso tichitepo gawo lathu. Mulungu sangatithandize ife opanda kuchitapo china chilichonse. Ambiri mwa ife chikhulupiriro chathu timamuyesa Mulungu. Ndine munthu wokhulupirira, olo nditapanda kubayitsa katemera ndikhala bwinobwino. That blind type of faith. Ndine munthu wokhulupirira, olo nditapanda kumasamala banja langali, nzingokhala kutchalichi, nzingokhala kuphiri, nkumapemphera tsiku lonse osagwira ntchito, banja langa ndiye kuti likhala bwinobwino. That blind type of faith. Chikhulupiriro chopitirira muyeso kumanena kuti olo ntasiya kugwira ntchito nkumapemphera Mulungu andidyetsa, andipatsa zovala, andipatsa chakudya. That type blind of faith. Mulungu amathandiza iyo amene akuzithandiza. Tikuona Ambuye kuti ngakhale adali Mulungu chikhalire, akuchokapo pakati pawo nkupita malo ena amene anali abwino. Nafenso tikupemphedwanso kuchita chimodzimodzi. Padali wansembe wina amene ali ndi mphatso yolalika bwino kwambiri. Adapita ndi ana
kunkhalango kumene kumasungidwa zinyama, anawathandizira misa ndi ovinira paguwa kuti akaone zinyama. Anaja amakondwa naye ndipo tsiku limene adakondwa naye limodzi, akupanga mabindi yawo, akupanga masanje yawo, akupanga pikiniki yawo, kutafika kubangula kwa mkango. Anaja nkuwauza abambo mwauva mkangowo, tiyeni tithaweni. Abambo zita ayi uli kutali, maso Mulungu atiteteza, tigwada tipemphera kolona Mulungu atiteteza. Kubangula kwa mkango uja kudayamba kuveka pafupi ndi pafupi. Abambo aja mpamene amatulutsa kolona nkuwauza anaja kuna kuti nanunso tulutsani makolona anu tiyambe kupemphera. Anaja kuna kuti abambo tiyeni tithaweni, ndi mkango umadya umapha, tivulala pano, akuti tiyeni tipemphereni. Mkango uja udadzaonekera kubwera pamwapo, abambo aja nkugwada. Anaja adangodzuka nkuna kuti abambo ife ndiye mutipeza. Anaja adakwanitsa kuthawa, koma abambo olalikira bwino aja adathera pomwepo. That blind type of faith. Kodi ndi chani chimene lero timamuyesa Mulungu? Olo izi nditamachita Mulungu andikhululukira. Olo izi nditamachita ndinopemphera Mulungu anditeteza. Olo izi nditamachita Mulungu ndi wamphamvu alowererapo mmoyo mwanga. Ngati Ambuye Yesu akuchoka pakati pa Afarisi, nafenso Mulungu angathe kutipulumutsa ngati nafenso tikuchitapo kanthu pa chipulumutso chathu chomwe. China chimene tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino wa lero ndiye mawu amene mneneri adaneneratu za Ambuye Yesu, mneneri Yesaya. Mneneri Yesaya kunena kuti nayu mtumiki wanga amene ndamsankha, ndimankonda ndipo mtima wanga umasangalala naye kwambiri. Tonsefe mutumiki wathu tidasankhidwa ndi Mulungu, sitidachita kudzisankha tokha. Koma kodi ndikangati kamene ndikamagwira ntchito ya Mulungu ndimakwaniritsa kufuna kwa Mulungu kuja? Lero atumiki ambiri mu mpingo, lero atumiki ambiri m'miphakati, lero atumiki ambiri mu dziko amatsogoza ubwino wa iwo okha. Tidzikumbukira kunena kuti Mulungu ndi amene adatisankha mu utumiki wathu. Chifukwa chakuti Mulungu ndi amene adatisankha, choyambirira tikwaniritse cholinga cha amene adatisankhayo. Kaya ndife atsogoleri a dziko tili ndi cholinga chimene amene adatisankhayo adatisankhira pampandopo chimene chino tikwaniritse. Kaya ndi Mulungu, kaya ndi zika za dziko zimene tikwena kuti tikwaniritse. Tisadakwaniritse zolinga zathu tizivutse, takwaniritsa zolinga za amene adatisankha. Kaya ndife atsogoleri a dziko, kaya ndife atsogoleri a mpingo, tikwaniritse zolinga za Mulungu amene adatisankhayo, osakwaniritsa zolinga zathu yayi. Nayu mtumiki wanga amene tidasankha. Kaya ndife acheya kumphakati, tikwaniritse zolinga za Mulungu kumphakatiko, osati zolinga zimene ife tikufuna kumphakatiko, zimene tikufuna pakati pa Khristu. Ayi, nayu mtumiki wanga amene ndidasankha. Kaya ndife ansembe, tikwaniritse zolinga za Mulungu amene adatitana ndi kutisankha kunsembeko, osati zolinga zathu. Nayu mtumiki wanga amene ndidasankha. Kenaka kutifotokozera kunena kuti kodi mtumikiyu adzachita chani? Akuti iye sadzachita makani kapena kufuula. Palibe munthu odzamva mawu ake m'misewu ya mizinda. Self preaching. Lero atumiki amasiku ano akulalika ndithu, koma zambiri zimene akulalika ndi za me, myself and I. Basi angolalika za iwo. Akulalika kuti anthu awatame, akulalika kuti dzina lawo lipite patsogolo, akuchita mirakuli ndi cholinga chino kuti dzina lawo lipite patsogolo. Akuti tusadzayenda m'misewu nkumafuula. Simudzamva mawu awo odzitamandira. Nafenso ngati atsogoleri tiyeni tiphunzire kwa Ambuye Yesu amene inde anayitanidwa, koma anayitanidwa osati kuti achukitse dzina lawo chabe iyayi, koma ngakhalenso dzina la Atate amene ndi Mulungu. Chomalizira chimene ife tikuphunzira mu uthenga wabwino wa lero akuti iye sadzathyola bango lochoka. The weak will not be weakened. Those that are wounded will not be wounded more. Akuti ndi zimene mtumiki adzachite. Iwo amene ali ndi zofoka sadzawafoketsa. Iwo amene ali ovulala sadzapitiriza kuwapatsanso mabala ochuluka. Zimene zili zimene mtumiki akuyenera kuti achite. Zimene Ambuye Yesu amene kuti achite, nafenso amene timawatsatira Ambuye Yesu timenera kuti tichite.
koma kodi lero timatsatira zimenezi tikaona kuna kuti munthu wachimwa ndiye timawonjezerapo machimo ena amene sadachite akuti ajaotu agwidwa ataba ngati ndi lero lokha chaka chathaso ana abaso bango lotchoka mwalimaliziratu iwo akuti iwo ajaotu musamango aona ndi chidakwa chotira ngatinso ndi chidakwa chokha amangokwatirakwatiraatu bango lotchoka mwalimaliziratu mtumiki sakuyenera kuti achite monga momwe inu mmachitira mtumiki sakuyenera kuti achite monga momwe ine ndimachitira bwanji titengere system ya Ambuye Yesu bwanji nanunso mutengere system ya Ambuye Yesu amen. In your time, you make all things beautiful in